chicos, chicos, estamos en la segunda parte de Slime al revés. A ver, hacemos el Slime al revés. ¿Qué reto? Y también es un reto de Slime. Primero sabemos hacer el reto de Slime, que lo he visto, pero no se me ocurrió. No se me ocurrió esta idea. Vamos a verla. ¿Qué pasa? No tendrá que echar animales porque se hacen revolver. Se lo ponemos un recipiente que lo voy a traer. Lo traigo. Y bueno, lo primero es muy sencillo. Ay, casi se me cae la cámara, pero está como inclinando. A ver qué pasa. Primero vamos a crear así esto, ya. Un poquito de bolitas. Esto. No, a ver. Porque no se me ocurrió muy bien. Si me van a ver un día así. Dije, no voy a intentar. A ver si me sale. Y un poquito bueno, voy a tratar de cubrir que tenía en este momento. Sí, a ver si lo ando cubriendo con el silicona. Ya lo revolvía, muy reta. Vean esto. Ya acá. A ver. No ando revolviendo. Solo ando quitándolo de los oídos. Estaba diciendo que se cubriera poquito. Ahora esto lo vamos a dejar aquí. Mientras que vamos a ver el slime con luz. No, es un mundo. Sí, ya no lo tengo. Sí, exactamente. No lo tengo porque se me hizo muy peor. Con él quedó algo feliz. Ahí me hablaba porque estaba dormido mi papá y ¿sabes quién? No me acuerdo y dije que los iba a despertar, pero no me hablaron mucho. Ay, se pegó mucho. Ahí está. Les voy a mencionar, chicos. Y algo así. Les vamos a dar, bueno, les voy a andar diciendo en mi Instagram o en mi Facebook. Voy a andarles diciendo. Ay, Kiki, ya se me fue la palabra. Les voy a decir varios nombres que yo quiero que desearan, pero si ustedes tienen otro nombre que crean que les gusta, pues eso les voy a hacer. Les voy a usar. El más votado por todos es el que va a ganar y así lo voy a llamar. Pero si a ustedes no les gusta, pues les mando saludos, como en un grupo ustedes querían, que yo escogí. Bueno, y también vamos a hacer un video de preguntas de Instagram. Porque no tengo Twitter. Bueno, Instagram síganme como Arely Patricia. Ya. No. Arely 2008 6 23 arroban Gmail. No me acuerdo. No sé, así no. A ver, Arely Patricia, síganme. Se me ocurrió seguir. Ya lo dejamos repasar, perdón. Bueno, voy a poner el paso para dejarlo repasar mejor. Yo lo dejaba reposar por mucho tiempo, pero por ustedes por un segundo porque pues estamos mal. Y a ver cómo quedó. Uy, lo voy a sacar. ¡Oh! Es un slime. Ay, vi la foto que me hice revolver. Ay, ya mi cámara. Carajo. Estoy con ¿listo? Slime. Si eso como que nombre. Bueno, sin revolver la cosa. Vamos a empezar a avanzar a ver si es cierto que lo tengo que revolver.
solo sin volver y ya luego meterlo. Solamente que al principio solamente le trataba de poner el detergente arriba y pues ver que se iba a revolver. Ay, empezamos pegamento. Eso es lo malo de este momento. Bueno, pero bueno, empezamos ya a revolver. Bien. O sea, si eso se hubiera cubierto completamente con el pegamento ya estaría bien. Pero eso es padre. Así que bueno, está bien, bien. Quedó igualita la consistencia del slime. Al revés, que sí. Estoy muy emocionada. Aunque lo que sí es que no debemos comerte esto porque si no llevas a con revolver. Aunque sí lo vamos a hacer, pero si no me atraco. Se quedó bien, estoy súper emocionada. Díganme si quieren que grabe con mis mejores amigas para que las traiga al canal. De hecho, una de mi mejor amiga ya no la tengo. Se cambió de escuela. Yo estoy súper triste, ya tengo ganas de llorar. Ya. Yo soy muy fan de mi plan. Ya está exagerado. Pero bueno, esto está bien, no con película. La hice volver bien hecho. Está algo pegado. No está algo pegado, ¿sí? Eso tenemos que ver eso. Y con esto que me falta voy a hacer más slime, obviamente, pero fluffy. Y yo no voy a hacer fluffy. Ya. Qué bueno. Voy a tener cosas para hacer slime fluffy. A ver si me alcanzaré más de la mía. Ya llevan 7 minutos esto. 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, ok. Y voy a ponerlo acá. Voy a pegar esto. ¿No? Ahí está. Vamos a hacer el slime fluffy. Yo pero aquí tengo una niña y se me va a esperar. Uy, sí, es que la pasada ya se abre con un mecánico y suena cuando era mucho largo. Esto me alcanza para 1000 slimes. Yo como mi ay, de hecho eran muchos. Porque no, los de mis memes están para hacer slime, entonces si no rebanaba. Te va a arreglar. Sí, yo te voy a acabar. Y bueno, de unas fritas. Que el otro tenemos unas cosas que no se le mucho. Ese sí que ninguna sosa sabe por ti, solo uno de palos, solo una vez, 2 veces. Pero no se le nada. Hay muchísimas justo. Vamos a ver aquí está. Bueno, no hacemos entonces así lo vamos a volver, ¿verdad? Vamos a volver y si no queda, pues no te olvides. Subo rápido y ya. ¡Ay, manches! ¿Qué es esto? ¡Ay, no te casas! ¡No te casas! Eso está viendo porque me iba abajo y además. Y esto es que está poniendo. Yo le quiero ponerlo como la nieve. Aunque va a quedar algo así que yo dejé. Quiero que me ven, es azul. Está bien. Es azul. Ay, mira. ¡Ay, qué rico se hizo! Y luego se ve bien poquito.